Pathen thu hijongle, insung mite phatna, ka u te ho, ka pa te ho, an se ho, ka lhingset soh kei tan, avel a dingdoh kit jong ngai lou, pa lhingset na an seidoh hitan. Ahivangin la ka ji long chung ahi jeh chun cheng khat beh seilouva thipbeh a ka um ding chu nom kasa lou jeh a ka hung dingdoh ahi. Tunin Boiginpa phatna hi mihem hung kikhom ho jouse chunga hin akimudoh in. Ka ji ahi mana ka seiphat jong ahipon, ka ji ahi mana ka seise jong ahipon. Lamboiginpa hin koman hi achom lam tah in gasei leng, mi thu jong la behseh lou, mi thu jong pai behseh lou, neutral tah a hinkho mang ahin, phung le chang a jong kisalal lou, nang chu chi kei chu chi tia kisalal lou, mi ngailut thei tah a hinkho mang khat mi khat ahi. Hiche hi mi jouse sanga achungnunna khat in kamu in, mi ngailutna channa khat kamu in. Hiche jeh a hi tunia hi mihem hijat hin, ama long chunga hi mihem hijat hi hung kikhom u ahi. Kagel in, keini nupa hi ipi le ipi kisuto hitam. Kahilou hon hi van le lei a kikah jeng ahi. Ama hiti lang le kei hiti lang kahi jeng in. Ahivangin kapa in, kapa Janglen in electric kho vah ding teng le minus le plus kisuto ahi tin. Hiti chun akiche, akiche in tuni hi ama jong ache le avale na free tah a akilhana thei pa chu ken in langa chate ho, naote ho phatah a kana kihuitup thei jeh a chu ama jong ana lhai le thei ahin. Ahivangin kah kah le hin ama hi ahung lel ji. Tuchung, tuchung a chun kalha ase lheh ahi. Jun lha sung sese chun thou lou a kadam lou ahi. Ahivang chan khat jong eigipi lou ahi. Nikhat ni ahung in achate ho hin, "E pa, kanu ha dammo e," tiuvin akou uvin. Ahung in eiven, imun ahi atin eidan kit tan. Ajeh chu gal lai tol lai ahi jeh in khosunga aboinau chu kahet thei mama in. Kaji hijeh a chu kadammo teng le kangaichat ji thu bou ahin. Aboina chu kahet thei in. Kei sangin khosung mite hin ichan geiya haosapu hi angailut. Agari sese jong hi akinga jong le lungmong ahin. Tua hi iti ti ham ti kagel a ahile, neo ni nana sa kasan. Khosung mite ho a dingin lungmonna lhamonna nei thumpi uvin. Boiginpa hin tunia hi dan a, meuvin, atoh ban hi ken numei in i kalo ding ham. Ati gotna lentah hi, thil lentah tomato hi kalolhinpi jou ding hinam ti kagel a ahile, tuni kaji khat ahina, ale angai atupo hi. Kei hin imacha umpon, Pathen in phasah ahile, lolhinpi intin, Pathen in phasah lou jongle ama thu thu hi ding ahi. Mun tin gam tin a hin akisalal in, politics lang hihen lang, houtu lang hihen lang, hoi lang hihen lang, ipi lang hijongle kisalal in. Achen jouse a chun lamkai khat beh chu atuh teitei jin. Kalung ahang behseh in nikhat hi kei Simite kikhopna jong kon chen lang, chairman ben gapang o kati ahitai. Chan gei a chu ama hin society angailut dan chu, nam sung angailut dan chu chan gei chu ahin. Numei chun insung kingailu ahin, iji toh kithon tin, icha kisem intin, inchen kisem intin ti chu kidei ahin. Ahivangin ama hin eison ham, eitahsan ham, eikineppi ham, insung hi apum dan lou ahin. Avet lou hi jeng ahi insung chu. Khatvei kom kom le ahipoi e, kahahsa e, sum themkhat neipen tele, tolop sang hon, tolop sang lou koma sum nathum ham tile sei ding behel ahi. Ahinla Boiginpa hi kangaijin, kalungset nalai, ka in in mem kahi. Kei jipa tabang a mi pha ding hi, eimi society lah hin kikhan inte ti katahsan in ahi. Ichan gei kalung ahan jongle kalung ahan eihet thempi in. Atoh ding chu akitoh lha thotho e. Kei tina kidoi ji ho hilou e ama hi. Hijeh pasal mong mong ahi ti tunin, athi nungsang hijongle, kaseidoh nom in. Tu chunga achena dinga jong hin, apatlat louva thil kigong ahi jeh chun, kei hin ahipoi. Kakam sunga hin kagel lou khat ahung pot in ahi, ama hi tu kah la hi ahung halhai tan ahile. Hilang Dimapur lam Lensil ho jong chu imu soh kei uvin numei hina chun accident ho, song hung kitang ho chu, ho chu imu teng a iti ja hin. Ama ma hin, iti hin, kichat kiti hi anei pon ahi. Ati thei lou dingin, ati gel in ahi. Hicha hin. Ahile. Ache ding ahin. Boiginpa, che da jing ngo tu chung hi. Na val behseh tai, gol le dai jong akai in, lamlen jong ase in. Ven, imona nei le chun na chate koi na khel ding um am kati hi ka kam a hung pon ahi. Chi hi aman na sei ngam e eiti e ati ahi. Ken chi chu intentionally a kasei ahipoi, ka kam a hung pon ahi. Aman lungneo hih in, akal kache nom ding tai ati e. Tu chu hi. Ahile, tabang thu ahung pot phat hin phone ahung in. Phone ahin. Hello, kapa hoiya che am, tile. Ipi ti ham kati na. Nagaland a che, tile. Cha chun, hello, kapa hi kisumo abaha an tile. Kalungthim chu asei ji, ahi ji jong, iti ham kei asoh kha ham katile, ima te point ti kit na. Ahivang in chomkhat jouvin mi hung kikhop dan a chun kahet tai. Thil hi aki-im vangin, hilang lamlen set chu, kakam a kaseidoh sa hin, chipa vang a kichai tai, ti chu. Cha chun chomkhat jouvin, MLA nu, Pi Nemcha hi kei dinga school kana kai khompi, hostel a kana um khompi. Ahung lai lou le, la kaleng in kakol in. He u Nem, ipi ti tam katin kadong jeng in ahi. Kakol in kadong in, ama jong asei deh poi. Ahivangin mi umchan a chun kahet tai. A ipi jongle mihem kiti hin, hinkho kiti, ithina ding mun hi kikidal ahi ti hi kasei chen nom e hicha hin. Kaja dan dan chu ahivanga chu jingkah katho masanga kigodoh a che tho tho ahi. Chuchu ahin Pathen mihem hinkho atanpi nikho chu mihem in eiho thana kihuhdoh jou lou ahi jeh in. Ipi ba kilo ding ham Boiginpa. Ichenkhom sunga, nalung deilou, nalung katoh louna, naphat ding, mi lungset nachan ding, na inchen ding kadeina a, kana housetna, kasuhkhel, kabolkhel um jongle nei ngaidam inlang. Nachate lhinlel ho jong ngaidam inlang, tunin ichate jong khat jong ikisemdoh ahi laiye. Amilai pa sese hi police ana hung pangdoh ham ham in. O, hijongle, Pathen hing jing, Pathen inei jin, nangin jong vana konin neihin ve jing inlang, neihin taopeh in lang. Ken jong lhasam lou hela, lhepna chu lou hela, nachate ho. Kei a dingin nitin in lhepna hin, eiloi ding u hen lang, eikasah u hen lang, iti jongle chu kei a dia kasongtahna panga. Pathen kahol jing theina dingin, mipiten jong tunin neitaopeh uvin lang, kaji hi, tuni hin, kangaina laijin, kalungsetna laijin, kahepina laijin, kaumtona laijin, ti achaina pen in kasei nom. Kei phatchan chu tante.